go leboe ngwaneso ba tekniki ba lekile kwano jwale kare o tla kgona ho mpona ke a leboa dumela mo ngwaneso dumela hlangwana mme hape ho maranrang a Lesedi FM ke sekitse ka ba ka re phepi ka makgetlo potso ya ka ke yona yeo ye ko botsang yona ke potso yeo ke tsebang hore le wena o ipotsa yona potso ena ke reng ke maemo a feng a bophelo ao ke sa rateng ao ke a hloileng ao ke sa batleng le wa bona engwe potso ke kopang hore o ipotse yona ka jeno le monsena sa 2025 ke ile ka etsa eng na hore ho be tsena bophelong ba ka seabo sa ka ebile sefeng hore ka jeno ebe ke kopana le dipheto tseo ke kopanang le tsona na ke ile ka tshepa haholo na ke ile ka foufala tshepong ya ka na ntho engwe hape na hona le matshwao a neng a le teng empa ha ke aka ka sheba ke ile ka iphapanya matshwao a neng a mpontsha hore hey sheba ho hobe na ke ile ka iphapanya matshwao ao ke o botsa mo mamedi a gore ke be lelekela sena se etsa mantla sa ntswela ka hanyane fela ke sebe ka thoko ke buisane le wena bophelong bona ke dife dintho tseo ka jeno di hloileng bophelong ba hao ke efe ntho maemo a o ka jeno re ke a hloile bophelong ba ka empa ka hara maemo ao ke kopa hore momamedi ye motle o ipotsa dipotso ditaba tsena tseo ke buang ka tsona ka jeno ke tsa ntate yane ntseng re tsamaya le yena una itse moradi wa ya itshebe seiponeng a ipotse dipotso tsena a dipotse potso ya pele ngwana ka o itshebile seiponeng hore maemo a bophelo a o a hloileng ke a feng mme o ile wa etsa eng wena o entseng hore maemo ana bophelo a o potapote hore o shebane le maemo ana bophelo re ke tshware mabenkele ke motho e motle di-funeral plans tsa client di ho ya ho ile wena le balelapa la hao di lefa tjhelete dihoreng tse 24 e kenyeletsa grocery transport le pulo ya lejwe ka ngodisa batho ba 13 ho plan e le nngwe fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno SMS Lesedi ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng Eketsa boleng ba ntlo ya hao ka di-tiles sa maemo a hodimo tsa CTM o be o thabele le ho boloka ho disebediswa tse ding tse itseng eketsa boleng ba moo o dulang teng ka di-tiles tse nang le bokgabiso ebile di sa senyehe ha bonolo bakeng sa ka ntle le ka hare ho ntlo ya hao hore na o etsa ditokiso bakeng sa ho kgabisa kapa ho eketsa boleng ba ntlo ya hao CTM e teng bakeng sa ho thusa le ho bolokela tjhelete CTM Big savings, more style. Motle ke potso e re botsang ka jeno le moramaine e tla re ha kena o tla ke mongodi yana wa rona ya rutang ngwana e bophelo ka seipone monna wena Malepantse ngwana Jobo ntatenwa ya ngotseng ditaba tsena o re ngwana ya itshebe seiponeng a itshebe a itekole seipone se tla mmolella nnete maemo o re wena itshebe ngwanaka o ipotsa dipotso rena maemo ana bophelo a nna ke leng ka hara ona ho tlile jwang seabo sa ka ebile sefeng na ke ile ka tshepa haholo ka foufala tshepong
nna ke ile ka bona matshwao impa ka idaftisa hey tuso ke tla kwano lapeng Afrika Borwa o ntshwarele ngwana Mosotho empa ha ke bua taba tsena ke watametsa kape nna ke ile ka idaftisa na ka etsa eka ha ke a bone matshwao ke ntse ke bona hore hona le matshwao a ntseng a panya empa nna ka kgawana le ona. Taba engwe hape nna bophelong baka ha ke aka ka tseba hore ke batla eng. Nna bophelong baka ha ke aka ka tseba hore ke batla eng. Nna ha ke aka ka tseba hore bophelong baka ke le thuso motaung hore ke batla eng. Ke le lefu maine ha ke aka ka tseba hore na ke batla eng. Ho fihlela ke ba le montse ke leng ho tsona ha ke aka ka tseba hore na ke batla eng. Phatla ke ena ke kana ha hona ntho e tswelang pele. Nna bophelong baka ha ke aka ka tseba hore ke batla eng. Ditedu ke tsena di putswa e se le tsa pudi e tshelang lengope. Nna ha ke aka ka tseba hore ke batla eng bophelong baka. O tshojalo ho ngwanae o re itshebe seiponing o ipotse dipotso tsena a go itshebe mo mamedi le nna ke le tjena ke tlamea hore ke itshebe ke ipotse dipotso tse ka reng tsena. Nna ke ile ka ithetsa hobane ke ne ke batla hore ke bapalle kalaneng ke bapalle sefahlehong sa batho ba bang e ka ntho di hantle athe ha di hantle. Nna ke ile ka ithetsa na ha ke aka ka ipolella nnete. Nna ke ile ka ithetsa na bophelong baka ka ba le shano ka bophelo baka ka ba maka ka bophelo baka. Ke mona mo ke leng teng hobane ke ile ka ithetsa ka ba le shano ka bophelo baka. Ibe ke kgetho efeng hape ke kgetho difeng tseo ke ileng ka dinka tseo ke ileng ka di etsa tse ileng tsa etsa hore ke be mo kajeno ke eme platform 1 ha ke suti kajeno ke eme stationing sena na kgetho ke ileng ka etsa ke kgetho efeng empeile mo ke leng teng. What choice o ile wa etsa kgetho efeng ya ba o mona mo leng teng kajeno kuba nongonqoza hayo ile hore ho yena a ko ipotse ngwanaka na o ile wa kgetha motho ya fosahetseng. Na o kgethile motho ya fosahetseng na wa dula sebakeng se fosahetseng. Wa kgetha motho ya fosahetseng wa ya sebakeng se fosahetseng wa dula sebakeng se fosahetseng. Wa kgetha motho ya wrong bophelong ba hao. Wa kgetha motho ya wrong sekere. Wa kgetha sekere bophelong ba hao. Na a re tshebe o ipotse potswena hore ka jeno o re bophelo bona ba o ke leng ka re ho bona ke bo hloile ha ke bo batla re hona le potso tseo ke kopang hore o ipotse tsona. Na o ile wa kgetha motho ya fosahetseng wa dula mo fosahetseng wa kena lelapeng le fosahetseng wa ba sebakeng se fosahetseng wa aha mo ho fosahetseng o entse seabo sa hao ebile hore be ka tjeno o iphumana mona mo leng teng wena o entse seabo sa hao ebile ke tlo lata moruti maine ke tlo molata empa ke kopa ke molata o ntumelle ke molate ka pina ena a eme ke kopa o eme ka maoto moruti maine a o thuse mo mamaine ke kopa o lata ka pina na khaitsedi yaka me e ka o shebile sehloso re kopaneng le sona ka jeno Mofokeng ha ikona ntate Motaung dipotso tseo di botsitseng ehle monna
kgwedi ena ya Hlakola. Ha, o reng jwale? Ntate Motabo hobane potso tsena di rwalelletse. Ai. Ijarelletse. Bua phoka. Engwe le engwe tshwanetse hlophollwe ka hloko. Bua Mofokeng hle monna. Dipotso tsena ha se dipotso tsa motho ya dutseng hantle. Ai, le ho hang. Potso tsena ha se tsa motho ya jang joy, ke dipotso tsa motho yo sefahleho sa hae se tletse menyepetsi. Ha. Ntate Motabo ha ke tsebe hore na momamedi wa tshebeletso ena na o di utlwile dipotso tsena Hosh. tsa motho wa pelo e bohloko. Hallelujah. Potso tsena Ntate Motabo ha motho a ipotsa tsona mme Ntate Motabo ka hara tsona. Hallelujah. Ke kopa nke ke eme nomorong ya botshelela ke nke ena e mahareng. O bapale number 6 jwale. Mme haeba ne ke le lebaleng kapa papading ya bolo, Ntate Motabo ne ke tshwanetse ke be ke re ke mane mo ke distributant teng. Au soga maine uri. Wa lebala ke mo ke phehang teng. Aiba. Ke qeta ho pheha jwale ke a tshola, Ntate Motabo ke lahlela ka mathoko. Ai maine. Jwale potso ena e bohareng e reng ke entseng Hey. Ha. hore ke iphumane Hallelujah. ke le maemong nana. Phoka. Ai bonolo. Le momamedi re lekileng ho a bula ha ne o sisinye. Hallelujah. Re kokotile ha re a bulela. Makhulong. Ha. Re batlile ha re a fumana. Aya. Qetellong ho nyoloha potso e re ke entseng hore ke iphumane ke le maemong nana. Ntate Motabo re phopholeditse ha hona ntho e tshwarehana. Re lile karabo ha diyo. Re batlile ha re a fumana. Qetellong ho na le potso e le mo ke entseng. Ai. Hey. Ha. Yay. Chapa monga yona. Oh yes. Sir. Dipotso eo motho a reng mohlomong ho na le ntho e ke sa e boneng ke entseng Bua. hore dipotso di tharo. Bua maine hle monna. Mme momamedi hopola hore ka tshusumetso ya moya o halalelang re tla nka potso e le nngwe fela ka jone. Ke a tseba momamedi mo leng teng hore di kete Ntate Maine, di kete Ntate Motabo. Pa re tshwanetse re hlophollena Ntate Motabo mantswe a tjena o tsebe ho na le ntho e etsahetseng. Ntate Motabo a re ke re etse tente mona ha ke tsebe ho etsahetseng bophelong ba momamedi. Re hloma Ntate Maine. Ha bophelong ba hao Oh keng? o entseng Ke ntho e hloileng hakana bophelong ba hao. ebile ha re na ya ho yona eo Ntate Motabo. Oh, se ke thotse Mofokeng tsama. Oh, tsama phoka tsama. Ho na le monna ya nang le pelo e bohloko. Monna enwa o na dula motseng wa Utse. Maine. Ha o ka wa mathela leqepheng moruti Maine ako o adime lentswe la Mzansi ako ye ho 444. Ke ya ho lona moruti. Ha. Makgolo a mane, mashome a mane. Ke ho yona moruti wa ka. Ke ho yona. Ke ho yona moruti. Ke ne ke sa shwekeng mpeng ya mme. Kapa ke ne ke sa timele keng ke sa tswa popelong. Jobo reng jwale?
ke ne ke sa shwiki mpeng ya mme ke ne ke sa timeli king ke sa tswa popelong ai jobo o lodisa momamedi wa tshebeletso ya lesedi go na le momamedi ya sa dulang hantle gona jwale go na le momamedi yo bophelo ba hae e file boreketla metheo ga ya tsisa ntate Motau go na le lenyalo le nang le potso eo go na le momamedi wa tshebeletso ya lesedi ya ipotsang potso eo sebaeng sa mosebetsi go na le ya ipotsang ai ha dintho di qeta ho fela ntate Motau ha bana ba hae ba qeta ho shwe bedroom ya hae bebelere a ya a dula thotobolong ha o bonolo o na le potso e re ke entseng gore ke iphumane ai ke le maemong ana ke tsebe na ke mme o fenyallang ya re moruti maine ke entseng gore ke iphumane ke le man ke entseng ntate Motau ha ke tsebe na nako ya rona ya re dumella kapa re tshwanetse re potele gobane ke tshwanetse o phaphamana Moramaine e re ko tshware hanyane ngwaneso re nke mabenkele Spar Rewards di utlisa tsa matsatsi a mane a hohongata le ho feta ka theolelo e fihlang ho 50%. Fumana 2-ply Baby Soft Toilet Rolls 18 ska 139.99 boloka 30 rand kapa Huggies Dry Comfort Nappies kapa Nappy Pants Jumbo Pack ka 179.99 boloka 60 rand. Ditheko tsena di fumaneha ho tloha ka la 30 January ho fihlela la 2 February ha thepa e sa le teng ho na le dipehelo. yo moya o laela maine di-funeral plan tsa clientele di fana ka seriti go ya go moya o laela maine o re dule epotsong e le nngwe ba pala nomorong ya botshelela maine gona jwale o tsamampeng nomorong ya botshelela ya lefu maine tshwara mokokotlo wa lebala jwale fani wa insurance ya bophelo go na le dipehelo online Sure. le tefello tse tlwaelegileng momamedi o seke wa lebala gore moya o bua le moruti maine gona jwale o tsere maine o tsama mpeng ya lebala o tshwere mokokotlo wa lebala mme mosebetsi wa hae ka jeno gore jwale ka tsama mokokotlong wa lebala a dinka di be ka thoko ba leng ka thoko ba tla tsama ka tsona go rudisa letsong le letona kapa le letshehadi ke yena a tshwere mokokotlo wa lebala tsama poka ntate Motau potso e motho a ipotsang yona empa gape e ka ba potso e motho a e botsang Modimo hallelujah ke entseng ntate Motau ke shebile mona ho nna ha WhatsApping ya ka nnete ha ko se a kena se re moruti maine ha ntate Motau hobane le bua ka hlose hai bone jwang gore ha dintho ha di a dula hantle le monna ya mo hona jalo rometse molaetsane o dutse ka koloi ha maine o dutse ka koloi o na sentse ntate we be butle man potsang yona le monna eso hai male ya kaya ya bane ha ilale hle monna yena hanyane pheletso nya le nano le makarabo ete hallelujah ntate Motau ke bua nnete potso ena ke entseng au sielwa ya madula hantle hallelujah au sielwa ya tswile lapeng labo ka alilili ka lesura le lesweu ke bua nnete gore o di gape ngwana jwale o mametse nano lena go na le potso e re ke entseng oh swala wa mosweu o tletse ditshila tsa maswabi o tletse ditshila Aya. o phokala o ke entseng ai entse Modimo gobane keiki ela e ne re e seha Modimo kaka ke thipa e sehang pelo ya ka jwale bua maine
Poke. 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 Seabo sa ka ibile sefing. Ke ba pet ai maine. gore ke iphumane ke le mo Kakata. e be le nna ebe ga ke karolo empa tate motho o tla jobo o ntshalla jobo ga lela temaneng ya masome a mabedi a nang le metso e meraro gona kgaolong ya boraro Ha ke le mo ntate maine Jobo o re ho tswetswe keng motho ya timelletsweng ke tsela ya hae eo modimo o mo patisang ka hohle. bo sa re go tswetswe ke motho ya tjena Ho tswetswe keng motho ya le maemong ana ke mantswe a buang ke tšharola hela ya monna yo ka jeno lena dintho di fetohile gore ke entseng bua ke moradi ya ileng ya re ha tswa lapeng la habo ya tswa ka thapelo ntata rona ya mahodimo ha bua ditlhonelofalo ho yena batswadi ba ne ba tseba mohlang a khutlang o khutla ka mangolo a thuto empa ya re le pele re ya hole ke entseng qhaqholla bebele maine. shemane hela ntate motaonyane nga mo tshepisitse dintho di hana ho fela Hallelujah. ile Wow. o tsamaile ntate motao wako e le khepeng la 657 657. Momamedi o mametse Lesedi FM. Lenaneo ke makgulong a matala. Hona jwale re a leqhepeng la 657 maine qhaqholla buka ena ya dibuka re utlwe ditaba tseo e leng tsona. 657 ke ho yona Mofokeng. Temana ya 13 ke ho yona. Ke ena o kentse metsu ya kgohlopo ya hae thekeng laka. Ha omo sa setšhaba kaofela le pina ya sona tsatsi lotlhe o nkgorisitse tse babang o ntaisitse ka lengana ke bohloko ke mantswe a tswang ka bohloko maine e re ke bale hape bomamedi utlwa mantswe yana. O kentse metsu ya kgohlopo ya hae thekeng laka. Ke fetohile sesomo sa setjhaba sa ka kaofela le pina ya sona tsatsi lohle. O nkgorisitse tse babang o ntahisitse ka lengana. onke mantswe a tswang ka bohloko Ha ke entseng maine jwale ho kae jwale mona. Hey, dillo tsa Jeremia. ke entseng ha ke taiswa ka lengana ke entseng Ai. Timaine, tate motao nthuseng ke entseng bona ke tshwanetse ke kgoriswe tse monate ke kgoriswa tse babang thuseng lenaneo la makgulong ke etse jwang ke entseng tate motao ke kopa ke bue nnete re ya tharollo Maine. o na le monna a entseng matsapa monna a etsa mawala jalo ka monna Hallelujah. a phopholetsa monna a tswaile hoseng o bona fela ka phoka maotong hore monna ena sana a hlaola bosiu hore bophelo bo be teng ka tlung Ya. lena kajeno lena letsatsi ke la bobedi kgweding ya Hlakola na le matshwareng ntate motaung ke entseng Ai. Amen.
le ba re botsa potso ena ke entseng ke entse ke entseng seabo saka ke bapetse karolo e jwang seabo saka mo ebile sefeng ke tlisitse tafoleng nna ke kentse letsogo mona ko saka pitseng ena ke sefeng nna ke kentse letsogo na ke sokile ka lesokwana kapa ka kgaba ke sokile ka eng ke ile potolo wa itla ka letsogo le letona kapa le letshehadi ke ile ka re ho noka eng mona ke ntho e ke entseng ke eng tekeyentse date motang karolwana gopola ke itse karolo ya pele potso ena e shebane le nna ke botsa nna ke botsa modimo empa karolo ya boraro ke ha o bona phetogo ye leng ho motho e mong jalo wa ipotsa na wena o entseng ke ha o bona tikologo ya hao e fetoga jalo wa ipotsa na wena o entseng ke ha o utlwa phaposing ya hao temperature e phahama kapa e theoha wa ipotsa maine hore na o entseng tate motang ka tsela tsohle ho na le mokgwa o re bang le seabo ke a tseba ho na le maemo a mang oh yes mamedi a tla re moruti maine ke bua nnete ke ipotsa tjena mona mo o ipotsa mo sa thole ke potso ya boraro re tlo arabela ka yona date motang re sebele bukeng yana jwale re tlo kwala naneo la makgolong momamedi e re ke re maine a emeganyane fela ka buka ena ya dillo tsa Jeremia motho yo motle o mametse lenaneo la magolong o entseng ke bone vuyo bekeng e fetileng ha ke ne ke theola Thabo koloing ka nnete ebe o jwang ka mora lepati o betere wa tseba o thusitswe ke life cover ya Capitec tefo ya teng e thusa haholo ka di-school fees le ditlhoko tse ding e ka re mmae o ntse a phela oh le nna ke e batlela bana ba ka ehlile ya fihlelleha ebile ya thusa ha o le hobe ka ho fetisisa ngwana o hodiswa ke setjhaba e re Capitec e be karolo ya motswaheno ka life cover ya bona etsa kopo appong ya bona just like that Capitec Life Limited ke insurer ena le license le FSP bona le melawana le dipehelo oh Eketsa boleng ba ntlo ya hao ka di-tiles tsa maemo a hodimo tsa CTM o be o thabele le ho boloka ho disebediswa tse ding tse itseng eketsa boleng ba moo o dulang teng ka di-tiles tse nang le bokgabiso ebile di sa senyehe ha bonolo bakeng sa kantle le ka hare ho ntlo ya hao hore na o etsa ditokiso bakeng sa ho kgabisa kapa ho eketsa boleng ba ntlo ya hao CTM e bakeng sa ho thusa le ho bolokela tjhelete CTM Big Savings. Maine metsotso ke mabedi le motso o le monga hantle fela hona jwale ka mora hora ya leshome ke o fa sebaka ngwana mme kakata Swena ke entseng ke potso yo momamedi e mong a ipotsang yona haleluya shebile mosebetsing jwale wa ipotsa na o entseng la ka hore ha ratui e mong tate motang la ka hore yena tjena dinako tse di tshwanetse ke re sheba hore ha hore batho ba tineha e be a se wena tenang batho na e be a se wena sesosa ha se wena se tena mme jwale ha se kgutlela ho wena e kaka batho ba o tinehela empa e hlile ke wena a tenang batho ntate motang potsong yena momamedi ke kopa re ene mona ke entseng re hlaelwa ke dintho tse ngata bophelong ba rona amen amen ba tseba potso ena ntate motang hantle re ditholwana tsena tse ka pelaka e be di a ntshwanela na nna ke bile le seabo hore ebe ke nna ya jang ditholwana tse ntate motang e be ke bapetse karolo hore ke iphumane ke le maemong nna ke ile ka kenya letsoho ditholwaneng tse ntate motang ema hanyane o tsebe o hloka dikarabo ke
kelello ya hao e ka nna ya lahleha ke etseng ntate Motaung o ka iphumana o le hospitala o sokodiswa ke mahloko a boko ka baka la potso ke entseng hobane ntho o e bonang ha se ntho o e hopotseng. Yes. Ditholwana tseo di bonang ha se ditholwana tseo di batlang. Re se re le evangeleng ya Johane re kwala lenaneo la makgulo le kgepe 856. Momamedi re evangeleng ya Johane 8:56. Ntate wa ka kgaolo ke ya borobong. Ye mong ke ena ntate Motaung le ena ntate Motaung ke a bona le Dr. Mashupa re a leboha ntate Motaung ke entseng ke mana ya pele kgaolong ya borobong. Itse Jesu ha feta a bona monna e sale a tswalwa a foufetse. Ha fita la thola monna la thola mosadi mohlankana morwetsana ya nang le boima ya jerileng ka thata ya imetse moneno bebele re sale a tswalwa e le sefofu bao ke bothata ba nang le bona. Hallelujah. Empa ke bua nnete Morena Jesu na sa ho yena O na fita. na iphetela ntate Motaung. Hallelujah. Hantle tsatsi leo e ne se yena assignment ya Morena Jesu jwalo ka tsatsi la ka jeno. Hey! Na le mamamedi a neng a iketlile a thenaneo lena le tla ho yena. Le bua le yena. A tele more maine. Ate Motaung ke rapela modimo wa rona hore a re bolokele wena le tshinyena. Hallelujah. Au hanong a dipelo ka jeno lena o na le mamamedi a tlo thusahala mansingana a na le mokgathala mansingana a na le pain mansingana a na le boinehelo mansingana o monna ona nthong le engwe ka etsahala ke entse Motaung temane latelang e be se re baruti Ba mmotsa ba re Rabi ke mang ya sitilweng kapa yena kapa batswadi ba hae ha ile mo a tswetswe a foufetse. Tau o ka barutuana ba re Man. Bare, mayama le mona. Ach, Ile ke mana sitilweng. ke mai kapa ke ntatai. Na ntate Motaung ha wa sheba buke mono ba ke potso e nngwe a ibutsitse. Ha! A botsa ngwana ba ke ntwa di le tsena ke manya sitilweng. Hallelujah. Empa re tla ya rabela bekeng ya bone. Hona jwale ntate Motaung Morena Jesu ba rutuwa ha ba bona motho ena. Monna yena ba re o sitilwe mang? Ke mang? Ke mang? Ke ena. Kapa batswadi ba hao. Ha, maine. Ha ile mo a le maemong ana ke mang yo ntate ka batla ke tloela khomane lenaneo le leholo hakana Maine, o reng jwalo? Hey! ke batlileng e tsona leole Hey! ka potso e re ke entseng ke ena Morena empa hona mo re butlwang monna eno a bua teng Ha bule. O na re maine. ntwana e bua ke ena ntate Motaung ke entseng
ke entse gore ke iphumane ke le maemong ana. hore be ke foufetse. Ba bang ba bona ha ke bone ke ntse. Maine Ba bang ba kgona o ya pele ke eme nka ile nngwe ke ntse. hai Basadi ba bang ba ja joy nna ke ja dikgapa moruti Maine ntate Motaung ke ntse. Bebele ha ya bua monna ena hore lenaneo la makgulong ntate Motaung le hlaisa sello se ka pelong ya monenwa ke ntse. Ntate Motaung Reke mohlomong re di tloetlwelle mara Maine ke ntse. hai Re tshebeletso ya lesedi re a o botsa na o na le potso e reng ke ntse. Ntate Motaung ke shebile nako re tshwanetse re kwale lenaneo utlwa Morena Jesu ha mo araba na hore Jesu ha araba ha o ya sitwa yena le ha ile batswadi ba hae, empa ile hore mesebetsi ya Modimo e bonahatswe ka yena. hona le momamedi ya arabelwang hona jwale. Sena di etsahala hore matla a Modimo a tsebe ho bonahala hodima hao. Sena di etsahetse hore ho bonahale hore lerato la Modimo le kakang ho wena. Hore le ha o ka tlohella hore o shwe, wa tlohella hore o lape o sotlehe. Modimo ntho e ke e tsebang ke ena. O hlokomela bana ba hae ntate ka lebitso la Morena Jesu. O hlotse dipelo tsa rona. Naneng lena hona le seboko se reng ke entseng hore ke iphumane ke le maemong ana ntate. A ko re thusa jalo ka Morena Jesu a itse tsena di etsahetse hore mesebetsi ya Modimo e tla tsebe ho bonahala. Re thusa re ro tsepe maemong ana hore mesebetsi ya hao le letsoho la hao di tsebe ho bonahala hodima rona. Re a rapela ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste, amen. Moruti Maine 30 metsotso ka morago ra ya 10. Hei ke ne ke tla re tswele pele mpa he ha re tshware mona re tla e bona ha. Ka o leboa Mofokeng e motle. Maine wa e bala Bibele ena man. Hona jwale wa re lahlela ho Johane mane. Barutwa ba botsa potso na ke batswadi ba hae ba sitilwe. Jesu wa araba. Mesebetsi ya Modimo e tsebe ho bonahatswa ka yena. Ngwaneso o na le se Modimo a batlang ho se etsa. Jolo ka Maine a sa buile. Mesebetsi ya e tla bonahatswa ka wena. Ka o fetoha ha o fela. Change ha o fela. Ho iphumana. Iphumane. Wena ka buena. O tlo bone. Hore matla Modimo a makae. O motle Modimo ka nako tsohle. Ntate e re ke kwale mona ke o fe tshebeletso. Bana beso ke a leboha. Thank you.